Assalamualaikum, balik lagi ke channel aku Dapur Kak Juita. Kali ini aku bikin menu ala satset, sisa yang bahan-bahan yang ada di kulkas ya teman-teman, karena berhubung harinya hujan dari pagi nggak bisa belanja, jadi memanfaatkan apa yang ada di kulkas aja lah seadanya. Selamat menyaksikan. Nah ini langsung aja, tadi aku udah rajang-rajang cabai hijau, cabai rawit, kemudian ada sedikit cabai merah, tomat, bawang merah dan bawang putih. Aku tumis sampai layu ya semuanya. Kemudian aku tambahkan sedikit teri medan sebagai perencahnya. Jadi bagi aku untuk rencah itu wajib ya teman-teman, karena memang dengan berencah-rencah ini semua masakan itu jadi gurih. Kemudian setelah layu, sebelum layu lah ya, ini aku tambahkan dahulu seasoningnya, kaldu bubuk, gula dan garam seperti biasa lah ya. Kemudian langsung ditumis aja semuanya, diratakan kembali sampai semuanya layu. Nah ini setelah layu, kemudian langsung aku masukkan sayurannya yang sudah dipotong-potong juga. Ada terong bulat sebanyak 100 gram dan 50 gram kacang panjang. Langsung saja ditumis semuanya. Kemudian aku tutup sebentar. Setelah layu aku buka kembali tutupnya, langsung lanjut ditumis-tumis sebentar. Kemudian aku tambahkan air secukupnya. Masak kembali sampai semuanya matang dan tanak. Nah ini sudah matang, tinggal dikoreksi rasanya dan dimatikan kompornya. Untuk sayurnya sudah selesai. Lanjut untuk lauknya, karena aku cuma punya udang tinggal 5 ekor di kulkas, jadi aku bikin ide lah ya, aku cari ide gimana caranya biar cukup untuk sekeluarga ya. Udangnya aku cincang-cincang, kemudian aku tambahkan dengan tepung bumbu serbaguna, kemudian aku tambahkan sedikit air. Jadi ini mau bikin ala peyek-peyekan gitulah ya teman-teman, karena kalau 5 ekor aja dimakan satu orang utuh-utuh udah habis. Jadi aku cari akal gimana caranya biar cukup ya, dibuat seperti inilah ya. Langsung aja digoreng-goreng bagaimana biasa kita buat peyek lah ya. Jadi namanya peyek-peyekan lah ya. Dan ini pun kesukaan anak aku banget ya, karena ada krek-kreknya, katanya kriuk-kriuk gitu, jadi dia seneng kalau dimasakkan seperti ini udangnya. Nah langsung saja dibalik, ini masak hingga garing. Nah sudah seperti ini, tinggal diangkat saja, udah jadi peyek-peyekannya. Aku juga kadang kalau akhir bulan udah nggak punya apa-apa, kantong juga sudah menipis, aku buat seperti ini aja, udah bisa makan yang bergizi ya.
Nah, aku lanjutkan lagi menggoreng semua adonannya sampai nanti selesai. Ini digoreng banyak-banyak sekaligus pun tidak apa-apa ya. Nah, ini dia tumis terong campur kacang panjang dengan bumbu rajang dan teri medan. Kemudian ada temannya si krek-krek pean udang ala dapur Kak Juwita untuk teman makan. Bisa juga dijadikan menu akhir bulan. Terima kasih sudah menyaksikan. Assalamualaikum.